Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн Аляска Ҫӗпӗр сывлӑш трассине тӗпчекен экспедицин яваплӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Ман хыҫра Лӑпкӑ океана тухакан Берингов тинӗсӗн Анадырь ҫыранлӑхӗ. Кунта Чукоткӑн тӗп хули вырнаҫнӑ. Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Алсип ятарлӑ репортаж. Сирӗнпе Алексей Енейкин. Чукотка, Раҫҫейӗн ҫурҫӗр-хӗвелтухӑҫ енчи ӗмӗрхи сивве упракан чи аякри кӗтесӗ. Хӑйӗн чуллӑ-сӑртлӑ ҫыранӗсемпе икӗ океана касса уйӑракан мӑнаҫлӑ вырӑн. Кунти вӗҫсӗр-хӗрсӗр тундрӑпа пӗлӗтсем витӗр тӳпенелле кармашакан тӗрлӗ тӗслӗ шӗвӗр сӑрт-ту этеме асамлӑх тӗнчине туртать. Вылянса тӑракан ҫанталӑк та кашни кунах тӗлӗнтерет. Уяр тӑнӑ вӑхӑтрах кӗтмен ҫӗртен хаярлӑхне кӑтартма пултарать вӑл. Ҫавна май экспедици вертолетне те хӑш чух ҫурма ҫултан каялла ҫавӑрма тивет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вара Совет Союзне Аляска урлӑ самолет илсе килекен летчиксем Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартса малалла кӑна вӗҫнӗ. Ҫавна май инкек те чылай пулнӑ. Красноярска ҫитиччен ҫеҫ 81 самолет ӳкни паллӑ, 115 пилот пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Малаллахи сывлӑш ҫулне йӗркеллӗ тӗпчемен те. Сӑмах май, 1944 ҫулта фронт енне ҫывхарса пыракан пӗр самолет Чӑваш Енре ӳкнӗ. Унӑн пилочӗ Пермь тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Михаил Ермаков лейтенант 26 ҫулта пулнӑ. Летчика вӑл вилнӗ ял ҫумӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнче пытарнӑ. Аляска Ҫӗпӗр урлӑ Америкӑран килнӗ самолетсене фронта ӑсатма ятарласа полк пулнӑ, ҫирӗммӗш запасри авиаци полкӗ. Ҫав полкри самолет ӑна ертсе пыраканни пулнӑ лейтенант Михаил Александрович Ермаков, вӑл Пермь облаҫӗнчен, хальхи Пермь крайӗ тетпӗр. Ҫакӑнта питӗ ҫанталӑк йывӑр пулнипе самолет пӑрланма пуҫланӑ, вара ҫакӑнта ӳкнӗ ҫак вырӑнта аякра мар кунтан. Вара ӑна вырӑнти халӑх пытарнӑ, чысланӑ. 65-мӗш ҫулта ҫак палӑка уҫнӑ. Халь ҫӗнӗ хӑма вырнаҫтарнӑ. Ҫынсем кунта килсессӗн вуласа пӗлччӗр, кам пулнӑ, вӑн ӑҫтан пулнӑ, мӗн тунӑ, мӗн ӗҫленӗ. Чыслаҫҫӗ. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗнче кунта яланах халӑх кӗпӗрленсе килет, шкул ачисем килеҫҫӗ Кӑнар шкулӗнчен. Раҫҫей шырав юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ертсе пыракан Евгений Шумиловшӑн кунта ӳкнӗ аэрокобра самолет уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак вырӑнтан пилӗк ҫухрӑмра вырнаҫнӑ ман тӑван ял, Шуртавӑш ялӗ. Унта манӑн кукаҫи, ун чухне вӑл пулнӑ 56-ра, ҫакӑнта килсе курнӑ, ҫынсемпе калаҫнӑ, пӑхнӑ, интересленнӗ. Вара унта ҫакӑнта ҫак вырӑнта тупнӑ ҫав самолетӑн пӗр пайне вара киле илсе килсе ҫавӑнтан тунӑ пулнӑ ҫӗҫӗ. Вара вӑл ҫӗҫӗпе эпир ӗмӗрӗпех усӑ курнӑ. Кукӑль пӗҫернӗ чухне чустана ҫав ҫӗҫӗпе каснӑ алюминчен тунӑскер. Ҫавӑн пек асӑнмалӑх вӑл упранать пирӗн ҫемьере. Аляска Ҫӗпӗр вӑрттӑн ҫул вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Совет Союзне сывлӑш пекех кирлӗ пулнӑ. Ун тӑрӑх Америка нимӗҫ фашисчӗсене тӗп тумашкӑн пирӗн ҫӗршыва 45-мӗш ҫулчченех тӗрлӗ ҫар техники парса тӑнӑ. Икӗ пине яхӑн Хӗрлӗ Ҫар летчикӗ ленд-лиз йӗркине пӑхӑнса океан урлӑ Мускав енне 8 пин самолет хӑваласа килнӗ. Вӗсене Ҫӗнтерӳ ҫуначӗсем тенӗ. Икӗ материке пӗрлештерекен сывлӑш ҫулӗ пилотсемшӗн калама ҫук йывӑр лаптӑк шутланнӑ. Ҫанталӑк пӑтӑрмахӗсене пула ҫеҫ ҫак трасса ҫинче вуншар авиакатастрофа пулнӑ. Вӗсен сӑлтавне тӗпченӗ май паян кун та ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать. Экспедиционерсем Раҫҫейӗн чи аякри Аляска енчи кӗтесӗнчен пуҫласа Красноярск таран Алсип аэродромӗсене тата самолетсем ӳкме пултарнӑ вырӑнсене тӗпчеҫҫӗ. Ҫар топографӗсем, геофизиксем, Историксемпе архитекторсем тата ытти экспедици хастарӗсем салтаксемпе пӗрле 2021 ҫулта вунтӑватӑ аэропорт вырӑнне тӗрӗсленӗ. Тӗрлӗ вырӑнта вуншар самолет пайӗсене тупса палӑртнӑ. Вӗсене тирпейлӗн пухса хӑтлӑ вырӑна илсе тухасси экспедицин черетлӗ тапхӑрти тӗллевӗ. Чукоткӑн тӗп хули ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ экспедици ушкӑнӗ малтанах Таньюрӑр утравӗнчи тутӑхса выртакан ҫар техникине тӗпчерӗ. Аэродром ӗҫленӗ вӑхӑтра кунта хӑйне евӗрлӗ ял пулнӑ. Каярахпа вӑл пушаннӑ. Халӗ утравра метеорологсем кӑна пурӑнаҫҫӗ. Тата кунта чылай ҫар техники упранса юлнӑ. Йывӑҫ тӗмлӗ шурлӑхлӑ вырӑнта Америкӑра кӑларнӑ самолетсемпе ытти ҫар техникин пайӗсем сапаланса выртаҫҫӗ. Студебекер, Форд, Рео машинсем, тӗрлӗ самолет хатӗрӗсем. Кунта вот пайӑн-пайӑн эпир пуҫтарапӑр машин деталӗсем. Кунта вот курнать американецсен номерӗ, USA тесе ҫырнӑ. Кунта уже вырӑс номерӗ. Вот ку Форд машин пайӗсем. Майпен пайӑн-пайӑн пухӑнаҫҫӗ. Акӑ шыравҫӑсем А-20 Бостон вӗҫев техникин моторӗсене тупнӑ. Вӗсене вертолет ӑшне, йывӑр шассисене вара ҫавра ҫунатлӑ транспорт ҫумне троспа ҫаклатса Анадыре илсе таврӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен 40 хут пысӑкрах лаптӑк йышӑнакан Чукоткӑра пӗтӗмпе те 51 пин ҫын анчах пурӑнать. Пӗр хуларан теприне вертолетпа ҫеҫ вӗҫсе ҫитме пулать. Ҫавна пула нумай ҫын аяккалла тухса та курман. Тундрӑра ҫулсем ҫукки шырав ӗҫне те пысӑк чӑрмав кӳрет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче туллӑ-сӑртлӑ вырӑнсенче ӳкнӗ самолетсене тупса палӑртма пушшех кӑткӑс. Тепӗр чух тӗлне палӑртнӑ вырӑна ҫывхарсан та самолет пайӗсем куҫ тӗлне пуличчен вертолетӑн сывлӑшра чылайччен ҫаврӑнса ҫӳреме тивет. Анатыртен 100 ҫухрӑмри туллӑ кӳлӗ хӗрринче акӑ Си-47 Дуглас пайӗсем выртаҫҫӗ. Ку вӑл Евгений Герасимов летчик экипажӗ пулнӑ. Самолет тепӗр 15 метр ҫӳлерех вӗҫнӗ пулсан та ту урлӑ ним мар вӗҫсе иртнӗ пулӗччӗ. Анчах та тӗтреллӗ ҫанталӑк экипажа инкек патне илсе пынӑ. Ми-26 вертолета сӑрт ҫине лартма май килменрен экспедици хастарӗсене 600 метр ҫӳллӗш чӑнкӑ ту ҫине ҫуран хӑпарма тиврӗ. Туллӑ кӳлӗ хӗррипе ҫӳллӗ сӑрт ҫине хӑпаратпӑр. Ҫулсем тӑрӑх ҫӳллӗ что вӗҫӗ хӗрри те ҫук пек туйӑнать. Анчах та пирӗн ун ҫине халь улӑхмалла. Ҫӳлте унта самолет пайӗсем выртаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӳкнӗ самолет. Ҫапла ҫулсем тӑрӑх хӑпаратпӑр. Мӗнле те пулин куҫ ҫине кӑна чул килсе ан лектӗр малта пыракансенчен. Ҫапла. Сӑрт тӑррине ҫитеспе вӗҫев машинин пайӗсемпе пӗрлех чулсем хушшинче этем шӑмми-шакки тата летчиксен ҫи-пуҫ татӑкӗсем тупӑнчӗҫ. Ҫак самолет ӳкнӗ вырӑна 70-мӗш ҫулсенче тупнӑ. Ун чухне летчиксен шӑммисене те тупнӑ пулнӑ. Халь эпир шыраса тупрӑмӑр темиҫе шӑмӑ. Уна изгаппӑр экспертизӑна и ҫав шӑммисне кинотрах пытарапӑр. Ту ҫинче шыравҫӑсене тӗлӗнмелле парне кӗтрӗ. Самолет ванчӑкӗнче пӗр пилотӑн комсомол билечӗ упранса юлнӑ. Паха документа пире уҫса вулама та тӳр килчӗ. Экипаж тӑватӑ ҫынран тӑнӑ, вӗсенчен пӗри казах пулнӑ. Ҫак упранса юлнӑ комсомол билечӗ шӑпах унӑн пулни паллӑ, мӗншӗн тесен унта казах чӗлхипе ҫырнӑ. Номер тӑрӑх вӑл ҫынна палӑртасси халӗ йывӑр мар. Тата кунта пур ҫуннӑ карттӑн пайӗсем. Вӗсем ҫинче те Алсип лайӑх курӑнать. Аэродром вырӑнӗсене те лайӑх паллӑ тунӑ. Вӗсем паян кунчченех йӗркеллӗ упранса юлнӑ. Ҫак хутсем 80 ҫул выртнӑ ӳкнӗ самолет ҫумӗнче. Тӗлӗнмелле. Герасимов экипажӗ пӗтнӗ вырӑнта экспедици палӑк вырнаҫтарчӗ. Самолетӑн хӑш-пӗр пайӗсене ҫар музейӗсем валли илчӗҫ. Проведени районӗнчи ҫӳллӗ сӑрт тӑррине вара 1943 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Тепӗр Си-47 самолет пырса тӑрӑннӑ. Шел пулин те, ӗлӗкхи карттӑсем ҫинче ҫак ту ҫӳллӗшне 80 метр таран сахаллатса кӑтартнӑ пулнӑ. Ку йӑнӑш та хӑрушӑ инкекӗн сӑлтавӗ пулма пултарнӑ. Летчиксен хальхи йышши приборсем пулман. Пурте карттӑ ҫинче палӑртнӑ ҫулпа маяксем тӑрӑх вӗҫнӗ. Сирпӗннӗ самолет пайӗсем темиҫе ҫухрӑма сапаланнӑ. Американецсем хӑйсен ҫар техникине ҫакӑн пек кӑвак ҫаврашка ӑшӗнче шурӑ ҫӑлтӑр ӳкерсе паллӑ тунӑ. Самолетсене Совет Союзне илсе килсен вара кунти аэродромсенче ҫӑлтӑра ҫиелтен хӗрлӗ тӗспе сӑрланӑ. Ку паллӑ, ҫак Дуглас Си-47 самолет ҫинче аванах упранса юлнӑ. Ҫавах та самолетӑн номерӗ вара вуланмасть тесен те юрать. Инҫех мар шыравҫӑсем пралук йӑваланӑ катушка пайӗсене асӑрхарӗҫ. Ушкӑнри историксем тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, ку вӑл Евгений Спиридонов пилот экипажӗ пулнӑ иккен. Документсем, паллах, упранса юлман. Чул ҫине пырса тӑрӑннӑ май ҫулӑм хыпса илнӗрен самолет тимӗрӗ те тӑхлан шӑраннӑ пек ирӗлсе юхнӑ. Иультин районӗнче вара вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Р-40 Китти-Хаук истребитель ҫӗр ҫине пырса тӑрӑннӑ. Унӑн пилочӗ Алексей Федоренко ҫак вырӑнтах вилнӗ. Ӑна асӑнса кунта тахҫанах хӑйне евӗр палӑк та лартнӑ. Ҫавах та самолет ванчӑкӗсене паянччен те никам та тирпейлемен. Федоренко летчик мӗнле хӑрушӑ инкеке лекнине ҫак самолет пайӗсем кӑтартса ӗнентереҫҫӗ. Вӗсем кунта 2-3 гектар ҫӗр ҫинче сапаланса выртаҫҫӗ. Детальсен шучӗ те ҫук тейӗн. Экспонатсене музейсене ӑсатиччен тӗплӗн тӗрӗслесе шута илеҫҫӗ. Тухӑҫлӑ вӗҫев кунӗ яланах ҫакӑн пек кӑмӑллӑ ӗҫпе вӗҫленет. Самолет ӳкнӗ вырӑнтан тупса килнӗ кашни япалан музея лекиччен вӑхӑтлӑх номерӗ пулать. Ӑна малтанах сӑн ӳкерттереҫҫӗ, унтан тӑршшӗне, сарлакӑшне тата ҫӳллӗшне виҫсе илсе ятарлӑ базӑна кӗртеҫҫӗ. Истори пӗлтерӗшлӗ хатӗр-хӗтӗре ӑста алӑсем ҫӗнетсе тӗрлӗрен ҫар куравӗсем валли паха экспонатсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чылай ҫул юхӑнса выртнӑ кивӗ техникӑна иккӗмӗш пурнӑҫ парас тӗллевпе пысӑк тиевлӗ самолетсемпе Мускава илсе каяҫҫӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫӗн тепӗр усӑллӑ енӗ – ҫутҫанталӑка ӑпӑр-тапӑртан тасатасси. Арктикӑра ку тӗллевпе ахаль те ӗҫ вӗрет, тумалли вара нумай-ха. Уэлькаль Аляска Ҫӗпӗр сывлӑш трасси ҫинчи чи пӗрремӗш аэродром шутланать. Кунта вӑл вӑрҫӑ хыҫҫӑн та утмӑлмӗш ҫулсемчченех ӗҫленӗ. Халӗ вара унран ҫак тимӗр-тӑмӑр купи кӑна тӑрса юлнӑ. Ҫак тасамарлӑха тирпейлесси пирки кунта хальлӗхе сӑмах та ҫук. Вырӑнти эскимоссем сунар ӗҫӗпе пурӑнаҫҫӗ. Тундра ҫӗрӗ ҫинче пӗрех ним те акса ӳстерме ҫукран пире океан тӑрантарать теҫҫӗ. Экспедицишӗн вара аэродром пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта паянхи кунчченех йывӑҫран тунӑ вӗҫев ҫулӗ те сыхланса юлнӑ. Ун ҫине йывӑр тиевлӗ транспорт самолечӗсем анса ларма пултарнине халӗ ӗненме те йывӑр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ хӑш-пӗр аэропортсем вара хальхи вӑхӑтра вырӑнти халӑхшӑн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хатя, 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 нолтан, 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 Амалон. Чукоткӑн Магадан чиккинче вырнаҫнӑ Амалон, сӑмахран, аэропорт пулмасан тахҫанах юхӑнмалла теҫҫӗ. Ытти ял-хуласенчен 600 ҫухрӑм аякра вырнаҫнӑ поселока авиаҫыхӑну пурри кӑна пӗтме памасть. Алсип трасси пулман пулсан Амалон поселокӗ село пулмастчӗ кунта. Алсипа пуҫланӑ 42-мӗш 1942-мӗш ҫулта малтан салтаксем килсе строй тунӑ заключенныйсемпе. Аэродром пуҫланнӑ хыҫҫӑн вара поселок Омолон пуҫланнӑ кунта. Халӑх пурӑннӑ. Вӗсем пурте кунта вӑрҫӑна пулӑшма ӗҫленӗ, выльӑх-чӗрлӗх ӳстернӗ пӑлансене. Ҫак вӑхӑтрах кунта пурӑнакан халӑх вӑрманти пакшасене, упасене, тилӗсене зава тунӑ тирсем. Хальхи вӑхӑтра ҫак алсип пуррипе кунта самолетсем, вертолетсем анаҫҫӗ, лараҫҫӗ, турттараҫҫӗ кунта пирӗн апат-ҫимӗҫ пире валли. Йӗри-тавра никам та нимле ялта ҫук. Йӗри-тавра унта оленеводсем, охотниксем кӑна пур. Ҫавӑнпа пире аэродром питӗ лайӑх пулӑшса пырать хальхи пурнӑҫ вӑхӑт тума. Аэропортра Алсиб историне упракан япаласем чылай. Ҫак Америкӑран илсе килнӗ катерпиллерпа, сӑмахран, халӗ те хӗлле юр тасатаҫҫӗ. Гаражра ларакан ятне акӑлчанла ҫырнӑ токарь станокӗ те юсавлӑ. Ҫак ҫурт вара вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчиех. Омолон аэропортӑн гараж ҫурчӗн тӑррине ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ тимӗрпе витнӗ. Тӗрӗссипе каласан ку Америкӑран илсе килнӗ топливо пичкисен тӑррисемпе тӗпӗсем. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче материал ҫитмен пулсан та строительсем ҫухалса кайман. Ҫакӑн пек черепица халь тата ӑҫта курма пулӗ-ши? Аляска Ҫӗпӗр сывлӑш трасси 80 ҫул тултарнине халалланӑ экспедицире 30 ытла ҫын. Хастарсем лагерьсем ҫине пайланса ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ вертолетпа тӗрлӗ тӑрӑха тӗпчеҫҫӗ. Тӗллев пуриншӗн те пӗрре. Халиччен никам тупайман авиакатастрофа вырӑнӗсене палӑртса май пулнӑ таран самолет пайӗсене хӑтлӑ вырӑна илсе тухмалла. Тепӗр чух ҫунатлӑ машинсене шурлӑхран та кӑларма тивет. Ҫак Марково поселокӗнчен 60 ҫухрӑмра ӳкнӗ Кинг Кобра истребитель урӑх самолет шыранӑ чух ӑнсӑртран куҫ тӗлне пулчӗ. Анса тӗпченӗ хыҫҫӑн ӑна кунта хӑварма юраманнине ҫирӗплетрӗҫ. Пӗр пилот пулнӑ кунта. Ун шӑпине эпир пӗлместпӗр. Чӗрӗ юлни, вилни. Мӗншӗн тесен архивра ҫав информацине эпир тупмарӑмӑр. Кунта шурлӑх. Пире вертолет кунта антарса хӑварчӗ. Халь эпир самолет ванчӑкӗсене пухапӑр, троспа ҫыхапӑр. Халь вертолет вӗҫсе килет. Илсе каяпӑр самолетне Марковӑна, кайран Анадыре. Шурлӑхра лакса ларнӑ Кинг Кобра Ми-26 вертолетран ҫаклатсан кӑна вырӑнтан хускалчӗ. Ҫапла майпа самолет икӗ тапхӑрпа Анадырь ҫывӑхӗнчи ҫар чаҫне ҫитрӗ. Ҫакӑн евӗр инкек пулнӑ вырӑнсем тундрӑра сахал мар. Хӑш-пӗр самолетсене пӑлан кӗтӗвӗпе куҫса ҫӳрекен чукчӑсем хӗллехи вӑхӑтра аташса каясран хӑйне евӗрлӗ ҫул палли пек усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни самолета авари тӳснӗ ҫӗртен илсе тухни вырӑнлӑ та пулмӗ. Анчах та вӗсем ӳкнӗ тӗлте асӑну вырӑнӗсем туни ытлашши мар. Ҫӗршыври массӑллӑ хыпарлав хатӗрӗсем те АЛСИБ ыйтӑвне кун пек ҫӳллӗ шайра халиччен ҫӗклемен. Тӗпчевҫӗсем пулнӑ, анчах та вӗсем самолетсем ӳкнӗ вырӑнсене ҫитсе курман тесен те юрать. Ҫакна шута илсе Вырӑс географи пӗрлешӗвӗ Раҫҫей хӳтӗлев министерствипе пӗрле ятарлӑ пресс-тур йӗркелерӗ. Журналистсем экспедици ушкӑнӗпе пӗрле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ аэродромсемпе самолетсем ӳкнӗ вырӑнсенче пулса курчӗҫ. Уилькаль поселокӗнчен 50 ҫухрӑм анӑҫалла вырнаҫнӑ ҫак юханшыв хӗрринче, сӑмахран, тусем те ҫук. Ҫавах та 43-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче кунта Федор Пономаренко майор ертсе пынӑ Си-47 самолет ӳкнӗ. Инкек сӑлтавне ку таранччен те уҫӑмлӑн татса парайман. Вӗҫев машини сывлӑшрах сирпӗнме пултарнӑ теҫҫӗ. Официаллӑ йышӑну тӑрӑх самолет кабининче тем ҫунма пуҫланӑ имӗш. Иккӗмӗш шухӑш – диверси. Раз, два, три, опа! Опа! Раз, два, опа! Все, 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 вытащили. Америкӑра кӑларнӑ самолетӑн номерӗ те лайӑх сыхланса юлнӑ. Ҫавӑн пекех фюзеляж пайӗсемпе лопастьлӑ редукторсем, ҫунат пур. Тата самолет авиаци моторӗсене ӑшӑтмалли хатӗрсем турттарни паллӑ. Экспедици тӑватӑ ҫынран тӑракан экипажа асӑнса палӑк вырнаҫтарчӗ. Ун умне Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн хастарӗсемпе пӗрле Чукотка губернаторӗ Роман Копин та чечексем хучӗ. Уилькаль ҫывӑхӗнче ку тӑрӑхра вилнӗ летчиксене пытарнӑ пӗчӗк масар та пур. Экспедици сӑваплӑ тивӗҫне малалла пурнӑҫласа Магадан, Якути, Иркутск, Буряти тата Красноярск тӑрӑхӗсенче ӗҫлерӗ. Чылай чухне хастарсен лагерь йӗркелесе палаткӑсенче пурӑнма тиврӗ. Аляска Ҫӗпӗр экспедици пире историе аса илсе халӑхсен туслӑхне хаклама вӗрентет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Совет Союзне Америка ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсем те сахал мар пулӑшнӑ. Ҫапла майпа пӗтӗм тӗнче фашизма хирӗҫ кӗрешнӗ. Ленд-лиз парӑмне вара Раҫҫей Пӗрлешӳллӗ Штатсене 2006 ҫулта кӑна тӳлесе татнӑ. Тепӗр вунултӑ ҫултан ҫак пулӑшу мелӗ услама ҫаврӑнса пирӗн ҫӗршыва хирӗҫ ӗҫлеме пуҫласса халӑх нихӑҫан та шутлама пултарайман.